Subscribe channel Rang Jambak Kreator. Oke, pemirsa, iko di hari ka-20 di pertandingan layang-layang di Desa Koto Marapak, Pariaman Timur, Kota Pariaman. Ko nampak, pemirsa, cuaca lah mulai galok, pemirsa. Hujan labek ka turun ko lai. Iko sadonyo peserta lomba layang-layang lah siap maagiahan layang-layangnyo ka pancang untuak diukua. Sia nan tinggi nomornyo, itu nan ka menang tu, pemirsa. Itu nan ka loleh masuk final. Iko lah siap-siap, pemirsa. Alah bakapusu sudah. Bakapusu. Ha, ado nan mangawok ka layang-layang tu. Ado nan masawo. Pemirsa, iko banyak layang-layang nan ado nan putuih, ha, ado nan patah, ado nan basawo, pemirsa. Biaso tu, pemirsa, di satiap perlombaan layang tu lah biaso model tu. Nah, itu ganti hiburannyo, pemirsa. Nah, kalau ndak, ndak lasuah lai doh. Ndak ado nan mambuek galak penonton ko doh kan. Ha, ko lah layang uda ko lah putuih, pemirsa. Ha, lah mangawok tu nah. Ko di palak jaguang nan tu, ha. Nampak di jauah. Tiga, empat. Barasiah tibo di ladangnyo tu, no, tu. Bara tu, 25. Oke, just tempel. Banyak dipancang je ni, kuah. Wah, masa umur banyak tak kau ambil, buka, wah. Ha, buka. Ha. Awak, lepas awak ni. Kau ambil dulu pancang. Ada yang kuning. Tolong bertegak lah, lah. Kacik katigo banang ko. Tu ah. Ambiak banang tu ah. Ah, tu ambiak tu urang. Kuniang, kuniang. Ambiak banang tu urang. Kuniang. Kar, Kar, pelom banang, Kar. Ligat, Kar. Saparo jalan. Masuak angin pur. Masuak. Tolong tahu lah. Tolong tahu lah ni pancang. Baleh. Ujuang rajang dalam. Saparo ampek tingga. Wah, ujuang rajang. Hati-hati. Peringatan. Satu, dua, tiga, empat, habis. Sambuang. Sambuang, sambuang. Sambuang, sambuang.